We have arrived to our hotel. We're in Durango B. Isn't our hotel room so freaking cute? I love it. Nomás que la regué porque pensé que tenía dos camas. No, nomás una. Y la vista pues no es la más chida, pero... Check it out, check it out. We're fucking hungry. No hemos comido. So ordenamos room service. Unas hamburguesas bien buenas. Y a ver qué hacemos hoy. Esta es nuestra primer meal aquí en Durango. Pinche hamburguesota más grande que mi cabeza. Checa. And they wrapped the horchatas like crazy style. Super, like you can't get into them. Sí me gusta esto. Estados Unidos. A mí se me cae. No manches, ya estamos bien viejillas. No quisimos comprar nada en los puestos, pero mira. ¿Qué hubo? ¿Las pomadas? ¡Milagrosas! A huevo. Dude, our feet are killing us. We're about to slather this pomada. I just risked my life for Magali because she wanted to go to Oxxo to get chucherías. No, hombre. Sentía que me... Ay, no puedo ni hablar. Sentía que me iba a morir. Hola, buenos días. Ya amaneció. Vean esto. Ya precisamente. Wow, sí me gusta. The sky looks so beautiful, dude. What are you laughing at? How loud that shit is. Son las... ¿A qué hora es? Son las 6:07 de la mañana. Son las 7, pero andamos en pie desde las 6 porque Magali quería free breast fix. Y pues, nos fuimos a agarrar free breast fix. It was pretty good. Para los que van a venir a Durango, nos estamos quedando en Misión Express. Y sí me gusta, nomás que el cuarto está un poquillo chiquillo, pero... A gusto la viejona. I love this. I want to take it for my house. Ay, for my house. Como si tuviera yo casa. El domicilio. For my parents' house. Imagine waking up and seeing this every single day. Beautiful. Ahí está. Gimnasio. So, hoy vamos a ir a la Feria Nacional de Durango. Tenemos boletos para ir a ver a Virlan García y Shaín Rubio y los buitres de Culiacán. Pero vamos a ir primero al centro. Queremos ir a la calle Constitución porque vamos a comprar un montón de cosas. And then we're gonna come back and get ready. No. Okay, si no. Do I look like I'm from Chicago? Do I look like a tourist? Le dije que no se la pusiera, pero... Fuimos a una souvenir store y compramos un chingo de cosas. Hasta un dineral ahí adentro. Ay, no. Y pues sí, ya mañana nos vamos a ir al ranch. Ahí está el Wings Army. Ni veo. Hola, están abiertos porque tengo pinche hambre y una pinche cepa, una mironga. Yeah, we're thirsty. We need a vironga fast. Tengo la garganta bien seca. Look at this place. Okay, comemos aquí o comemos aquí en el sushi. Let's get sushi, fuck it. You think they have beer there? I don't think they have beer there. You guys, we just got trashed as hell. So Wings Army didn't open, so we came to this other place called Vancouver Wings, and it was pretty freaking fire. And we had lemon wings, they're super spicy, and yeah, we had a little brewskis, and we had some shots, and we're ready to keep shopping. They're so hard. Magali and I lost the cap to the Centenario bottle, y no sabemos cómo nos la vamos a llevar al rancho. Vámonos. We're also leaving a note for our lady that cleaned the hotel because she was so cute. Wow, parece que andamos en Miami con tanta palma. Mira.
going to Mazatlán. Yeah, Mazatlán. Apa. ¿Vamos a pasar por Parral? Ah. Ah, no, eso está muy para arriba, ¿verdad? I had my seatbelt on. You don't have to wear it. Ah. A ver si quiero. Ya verás. You guys, I'm wearing the inappropriate shoes for the rancho. I'm wearing some chanclillas. We came to this place called Chupaderos. Yo. We going to the hall, town hall. We gonna get married. This is where John Wayne used to film some of his movies. Don't ask me which ones because I don't know. Oh my God, y'all, por fin llegamos a la casa de mi abuela. This is my favorite place in the whole wide world. Amo este lugar. She's making us some enchiladas, my favorites. Yo lo dudo, mami. No me vas a hacer que lo rompo. No. Wow. Wow. Ah, mira. Me siento en mi rancho. Sí, sí. ¿Saquieron muchas películas donde quieran? Ay, ese tequililla, ¿de quién es? ¿De quién es ese tequililla que está ahí? ¿De quién es? Es de mi abuelita. Ah. Ay, tengo yo una grandota, mija. Ay, qué bueno. Bro, I want to get in here so bad. Tengo un pinche calorón. Como en the good old days. Está bien bonita la Esta es la yarda de mi abuela. Tenemos un chingo de gatos. Open the mommy house. Me encantaba bañarme aquí. ¿Sí ven? Sí, qué bueno. Y allí ustedes pensarían que me enseñan a nadar, pero no. No, no sabemos nadar. Miren este view bien chingón. Ay, lo amo. ¿Qué? ¿Eh? ¿Por ahí viene mi qué? No sé, no oí. Usualmente es Lupita, pero parece Santita. Ay, no puedo abrir. Ay, no puedo abrir. Ah, ya, yeah. Es que tenía el clavo. Mexican Hex. Buenos días, familia. Fotos de la mañana. Porque... Voy, estoy grabando un video. No amaneció nubladito. Está bien bonito. Saluda a todos, abuela. Allá, mire. Saludos a todos. Allá, mija, allá, para los de aquellos enchilados, mire allá. Guau, wow, sí amigos. Me gusta, mis amiguillos allá. Con mis amigos. I love. ¿Quieres salir en mi video, tío? ¿Quieres salir en mi video? Oh. Viene el cantinero. ¿Sabes de qué? Ah. Aquí estoy con mi amiga, Magali. Vamos a tomar café y vamos a hacer huevos. Voy a traer un poquito para poder ¿eh? Acá andamos. Me paso la Juana. The walk was definitely worth it, but I'm sweating. And it's fucking hot. Sorry, I didn't mean to curse. Yeah, the breeze feels really, really good right now. A ver cómo nos va. Vamos a tomar un chingo de cheve. Y pues sí, a ver cómo nos va. A ver cómo bajamos from this cerro when we are trashed. We made it. My ass is on fire because I'm sitting on this rock. Yeah, you can definitely tell that, we're stupid.
muerta. Very nice view y todo, pero tengo un pinche calor. Alright, we switched spots because the sol was too strong over there, so we just, you know, getting a little AC. This is what our rancho looks like when it's raining. It's beautiful, y'all. Nos encanta. ¿Quieres salir en mi video? No. Abuela. Ando toda distraída. Cuéntenles que se nos desapareció un rato. ¿En dónde pensó ir sin nosotros? ¿Eh? ¿Qué pasó? Ah. ¿Qué trámite? Que le busquen ocasiones bonitas. You guys, mi abuelita se fue y no sabemos dónde está. Se peló la doña y ni nos avisó y no nos contesta el pinche teléfono. Y está lloviendo y no se está la doña. ¡Ay! ¡Doña Rita! ¡Abuela! ¡Abuela! Low key though, we don't know where my grandma went. Hello, grandma. You guys, I found my grandma. What the hell is wrong with her? No manches, abuelita, ¿por qué se fue? ¿Nunca nos va a hacer eso? ¿Por qué se fue? You guys, my grandma went to the store to buy salt. She's so cute. Miren, sí sabemos hacer cosas. Dígales, abuela, que no nomás para tomar somos buenas. Dígales. Niñas, miren, aquí tengo estas muchachitas trabajando. Me salieron pero buenas. Claro, y andábamos paloteando más y listo. Paloteando y para todos. Mira, harina por todos lados, vámonos. Parece que va a quedar.